Malo, malo le usu, malo foi le onosai i galuega fai o lenei aso. Ia, o lea ua tatou i ai i vaiaiga vaitaumafa o lenei aoauli, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe, ia, i lou faaauauina foi o galuega aemaise o so o se faiva o lo outou feagai ai, faamanuia tele le Atua. Ia i ai foi le agalelei o le Atua i le agai atu i maota ma laoa, ia a o se upu taumolimoli atu foi mo oe i lenei aso. Fai mai le tatou autu, Serve others with love, auauna le tasi i le tasi i le alofa. Ia, pe faatino lau auaunaga i le alofa, aua o le alofa e fai ai mea uma, o le alofa e ufiufi ai mea uma, o le alofa e leai sona fefe, o le alofa e faamaoni, ia tatou auauna atu ai i tagata, aua o le tatou auaunaga i tagata, ia o le tatou auaunaga lava lena i le Atua. Aua ne i faatauvaa ia te oe totonu o lou aiga, aua ne i faatauvaa ia te oe le mea o lo o e galue ai, aua ne i faatauvaa ia te oe le siosiomaga lena ua atofaina e le Atua e te galue ma e auauna ai, faamaoni ai ina, o lau tautua lena i le finagalo o le Atua, ia o le tatou auaunaga i tagata. Amene. Momoli atu ai la le faafetai tele, ia, i le maimoa faafofoga mai o si o tatou aiga, aemaise o la outou tatalo leoleoa, ia, aua le agai i luma o le tatou auaunaga. Mai le tatou fatuga lea o le a tatou agai atu i ai, Iesu e, ua malie le papa i galagala. E i ai le talitonuga o le Keriso lena, na auauna mo oe, na tautua mo oe, na sau ina ia auauna atu ia te oe, lea ua tatou maua ai le manumalo, lea ua tatou maua ai le olataga. Ia, e ao le tatou faataitai, e ao le tatou faaoao, aua ua uma ona faataoto e Keriso le alafua mo i tatou, ia tatou auauna atu ai i tagata ma le alofa. Manuia lau faasausauga Samoa i lenei vaega o le aso. Soifua mai ai. I le fale o Manu. E faatalofa atu foi i nisi o le tatou aiga, lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga, le faletua, ia po o le tinā Emi Tavete, teine o Matamatagi, ia mafuta mai foi i Sydney, Australia. Malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i le host o le tatou Soul Food, o le tofine ia Pika po o le tofine ia Rona Lelea, lea ua i luga o le tatou polokalame. Ia, manuia tele le tatou auaunaga. Tā o le itula e 2 agai atu le tatou Soul Food. Ia, ua tapenaina foi e le tofine ia Kika ma le auaunaga mai Wellington. Ia, faatalofa atu foi i le tofine ia Gemma T. Liu ma le aiga, lea ua pale mai foi i luga o le tatou auaunaga, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i le uso auauna faafouina Tanielu, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, viia le Atua, faafetai le agai mai. Faatalofa atu foi i le uso auauna ia J. Jimmy Brown Viliamu ma le tatou auaunaga faamalosiau ma le faasoa faaleagaga, ia aua le molimoliina o le upu a le Atua i luga o upega tafailagi. Viia le Atua, malo foi le auauna i lenei aso. Faafeiloai atu foi i le susuga i le faiaoga, susuga i le taitai ia Ulale Nafuitou Ulale, ma le faletua ia Sunema Mafuta mai foi le Laumua Wellington, malo le soifua manuia, malo le malaga manuia. E le talitonuga lea ua toe taliu mai foi le sa o lau susuga i le taitai ma le faletua faapea foi le aiga. Ia viia le Atua i mea lelei uma ua ia faia mo i tatou. Faatalofa atu Amerika Samoa, ia, le uso auauna ia Anthony Tanuvasa, malo le soifua, faafetai le pale mai, mai foi le agalelei o le Atua i lavasiga o lenei aso. Teine o le moli o le ava, Anatomia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu i si o matou aiga i Laulii, Amerika Samoa, le lalelei o Amerika Samoa. Malo faafetai ia le pale mai luga o le tatou laga lenei vaega o le aso. Faafetai, malo, viia le Atua. Haleluia. E ui lava i sou nei faatauvaa. Amen. E taumafai lava e mulimulitai i ou ala. I le tele o taimi e savali ma paua. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le uli, ia, i le susuga i le faafeagaiga Lui Lua Mafuta mai Melepone. Ia, faafetai i le pale mai i luga o le tatou polokalame i lau susuga i le faafeau ma le faletua. Faamanuia tele le Atua i lavasiga o lenei aso. Ua na o oe tomai ai se ua vaivai. Faatalofa atu foi i si ou tinā, faletua ia Mareta Taulolo, all the way from Seattle, USA. Faamanuia tele le Atua, ia, i lavasiga foi o lenei vaiaso. Malo le auauna i le Alii, malo foi faafetai tufa mai le upu a le Atua, ia e faamalosia ai pea le savaliga. Aua ne i galo ia te oe ta o le itula e lua o le tatou soul food, ia o le auaunaga faifaipea mai le laumua o Wellington e tautua ma le auaunaga, ia a le tofine ia Kika, ia ua se kuka mo oe i lea aoauli ma lea aoauli. Ia, maua foi le avanoa, tele o taimi e galo i tatou aiga ona share le tatou polokalame, ia o le faamalosi ma le toe faamanatu o le taua o lau share, ia e oo atu ai le upu a le Atua i tuluiga o lenei lalolagi, o le tatou galuega e fai faatasi. Ia, o isi e folafola, o isi latou te momoliina i luga o upega tafailagi, ia, aua le upu faauuina a le Atua. Ia, lenei la vaega o le aso, ia e fiafia e faailoa atu le tatou malaga le Isaraelu mo lenei tausaga 2026, ia, e lua ia tatou tours ia lea ua taoto mo le 2026, ia tau ina ia avatu i luga mo le taimi lenei, ia aua tapenaga, ia aemaise foi faasauniuniga pe afai e te fia malaga i le nuu paia, ia i le laueleele na feafioa'i ai ma femaliua'i ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, lea la ua tapena mai le tatou malaga lena i le masina o Me, i le aso 5 i le aso 15 o Me 2026, A faapea o i ai se faamoemoe o se moemitiga e te fia malaga mo Isaraelu i lenei tausaga, o lou tausaga lenei, faafesootai mai i le tatou numera, ia, o lo o i luga o le tatou flyer lena, ia, e ala i le tautua ma le auaunaga i le tatou Alia Tours, o lo o keitaiga a tatou malaga, ia, pe afai e te fia malaga mo Isaraelu i lenei tausaga. Ae mo le tatou malaga mo Novema, Ia, lea o le manatu sau se taimi, ia, ona taoto foi lea o le tatou faamoemoe mo Novema, ia, aua le tatou malaga faaauau mo lenei tausaga. Aua ne i galo ia te oe, ia, o lo o maua le avanoa, o lo o tele le taimi e tapena ai le malaga pe afai e te fia malaga mo Isaraelu. Aemaise foi, share atu i ou aiga, share i le aiga o le Atua o lo o i ai le malaga a le tatou auaunaga i le tausaga lelei, i le masina o Me ma le masina o Novema, a i ai se faamoemoe mo Isaraelu i lenei tausaga, ia faafesootai ane tatou numera o lo o i luga, ia, mo lea foi faamoemoe. Ia, o le amataga atu lena o le tatou auaunaga foi i lenei aso, ina ia faailoa atu tatou malaga, ia, aua tapenaga o lenei tausaga 2026. Aua ne i galo ia te oe, o le tausaga 2026 o se tausaga tele mea lelei, tele faitotoa o le a tatala e le Atua mo oe e ala i lou faatuatua ma lau tapenapenaga, o lau sailiiliga i le Alii ma Lona finagalo. O le tatou mau lea e taula i ai le tatou faasoa i lenei aso na e maua i le tatou Kalatia lena e 5 lona fuaiupu e 13, Auā le ausoe ua valaauina outou i le saolotoga, tau lava ina ne i avea le saolotoga ma avanoa mo le tino, a ia auauna le tasi i le tasi i le alofa. Ioe, o le toe faamanatu lena mo tatou lenei vaega o le aso, ina ne i avea le saolotoga ua faasaoloto mai ai tatou e Keriso, ia ma, ma mea e faapena ona mai le ia ai tatou, amene, ma toe taofia ai tatou mai le amo o le pologa, a ia avea le saolotoga ua tuuina mai e Keriso ia te i tatou, tatou te auauna atu ai i le tasi i le tasi i le alofa, tatou te tumau ai, o le, o le key word na i ai ngā, ia outou tumau i le saolotoga ua faasaoloto mai ai outou e Keriso ia te i tatou. Amene. Ae aua ne i toe taofia i tatou i le amo o le pologa, ina ne i manumalo le fili ia te i tatou. Amene. Viia le Alii. A ia outou auauna le tasi i le tasi i le alofa. O le fusi lea na te fusia mea uma, auā le tatou auaunaga i le Alii. E i ai le taimi e faanoanoa ai lou uso, e i ai le taimi e oo mai ai le le fiafia i lau paaga, ae aua ne i galo, o le tatou auaunaga, ia, e laualuga mea uma i le alofa. Amene. Viia le Atua. Pei o upu a le aposetolo na faamalosi atu ai i le Ekalesia. Amene. Afai ua peritomeina outou, e le aoga lava Keriso ia te outou. Lea la ua toe mulitino atu e le aposetolo i tagata uma lava ua peritomeina, ina ne i latou faia nei mea uma lava i lalo o le Tulafono. Ae pei ona tatou faasoa i le aso ananafi, ina ua afio mai ma liutino tagata mai le alofa tunoa o le Atua, lea na sau loa le alofa tunoa o le Atua faataunuu le Tulafono. Mai laia o Paulo ia Kalatia, Kalatia, o ai na pelogia outou ina ia outou le anaana i le upu moni? E faapena uma se faasoa mo tatou i lenei aso. Aua ne i galo ia te oe, auauna i le tasi, i le tasi i le alofa. Amene. Mai lea ia o le aposetolo i le Ekalesia, Ekalesia, ou te toe molitino atu i tagata uma ua peritomeina. Amene. Ua ia te i latou na faia o mea uma lava o i le Tulafono, a o outou. Amene. E le i tau amiotonuina outou i le Tulafono, tau amiotonuina outou i le mataupu o le faatuatua. Amene. Vaevae lea le aoga tele o le, o le alofa tunoa o le Atua ua oo mai, lea ua maua e tatou le avanoa, le saolotoga, tatou te auauna ai i le tasi i le tasi. Amene. Mai lea o le tala a le aposetolo i le Ekalesia, Kalatia, Ua te tea ese lava outou ma Keriso. Tusa pe ua uma ona peretome outou, ua outou te tea ese ma Keriso. Amene. Ua paʻuʻū outou nai le alofa tunoa. Ae a? A o le agaga matou te faatalitali atu ai, vaavaai lea i le manaia mo le tagata ua tumau i le saolotoga ua aumai e le Atua. A. Mai lea o Paulo, le tagata e lava le onosai, le tagata pe tiga ma tuitui o ona mea tagata e fai mai ia te ia, ae a? E auauna ai i le alofa. E auauna ma lona loto atoa, e tumau i le saolotoga ua faasaolotoina mai ai e Keriso. Amene. Mai lea o Paulo, e le aoga. Tusa pe ua uma ona peritomeina outou, ua tetea ese outou ma Keriso, ua paʻuʻū outou nei le alofa tunoa, a o le agaga matou te faatalitali atu ai le faamoemoe i le amiotonu i e ua faatuatua. Oka oka e se manaia a le polokalame a le Atua mo oe ma lou aiga i lenei tausaga. O le mataupu i le faatuatua, na te suia mea, na te tatalaina faitotoa mo oe, leaga e mafai ona tatou tatalo, ae le tali mai le Atua i lau tatalo. Ae mafai ona tali mai le Atua i lau tatalo, ina ua ia te oe le faatuatua. Amene. Mai lea o le tala a le tamaloa, Kalatia, a faapea la lea ua ou faamalosi atu i le tatou aiga, a, le aiga o le Atua e, Aua e leai se aoga o le peritome po o le lē peritomeina i e o ia Keriso Iesu taulava o le faatuatua e matuā galue i le alofa. Amene. Ma e vaai lea i ai o le faatuatua lea i ai i totonu mataupu o le alofa, lea i ai i totonu mataupu o lau auaunaga, lea i ai i totonu mataupu o le saolotoga, lea i ai i totonu mataupu o le a? Amene. Tautua. E, o le upu lea o le alofa, e le se tamai upu le upu lea o le alofa. Amene. Ae fai mai le tala a le tamaloa, Aua o le agaga o le Atua matou te faatalitali atu ai le faamoemoe i le amiotonu i le tagata ua faatuatua. Amene. Ae leai se aoga o le peritome po o le lē peritomeina i e o ia Keriso Iesu. Talia loa e tatou Keriso Iesu i o tatou olaga. Amene. E le toe aoga le peritome po o le lē peritomeina. Amene. Tau lava o le faatuatua e matua galue ai le alofa. Amene. Aleluia. Viia le Alii, manaia foi sia faamalosi mo tatou lenei aso. Ae alu le faitau le Tusi Paia ma e mafaufau i le alofa o le Atua. O Ia lava na mua'i alofa mai ia te i tatou. O Ia lava na Ia faataoto le alafua, na Ia faataoto le auala. Tatou te a? Tatou te savavali ai. Tatou te ui ai. Pei o feau eseese foi i le amataga o lenei tausaga, a, sui le ala e te ui ai. Amene, amata malosi. Viia le Alii. Fai mai lea o le tala a le tamaloa ina ua ia faamanatu i le Au Paia ma le Au Faatuatua, Kalatia, sa outou taufetuli lelei, Amene, po o ai ea ua faafelavei ia te outou. Ae vaai le manaia o le faamanatu mai o le upu a le Atua ia te i tatou. Aua ne i galo ia te oe lou uso i le talalelei, e i ai lava le au faalavelave, e i ai lava le au faafelavei, e i ai lava le aualii e omai e a. Amene, ma mo agaga faalavelave. Praise the Lord. Viia le Alii, ina ia tatou le anaana i le upu moni. Tai pei lava o le amataga o le savali o le talalelei na tusi ai le tamaloa i le Ekalesia. Kalatia vale ai, o ai ea ua na pelogia outou ina ia outou le anaana i le upu moni? Amene. Fai mai la ia o le tala tamaloa, e le mai le na valaauina outou lenei faaoleole. Ma vaai ai, o le au faafelavei, o le au taufaasese, o le au taufaaleaga, o le au faitatala. Amene. O i latou o e omai e mulimuli atu ia te oe i le agaga, le agaga sese. Amene. Sese le motive. La la e te faapea oe ia la e mulimuli atu iā oe foi lele ona o le mafutaga ma le, ma le anaana i le upu moni. Ae leai. A na fai mai le tala a tamaloa, Kalatia ia outou mataala matatalo. Sa outou taufetuli lelei po o ai ea ua faafelavei ia te outou, ina ia outou le anaana i le upu moni, ae le mai le na valaauina outou lea, lenei faaoleole. Na vaai, e omai ma le au faaoleole, tau faavalea. Praise the Lord. Nga la e sao i loa le tala foi lele, a, po o le a le manaia o se mea, ae a tasi lava le lagomate, se i tulou, e leaga uma ai le suauu, a. Amene. Tai pei lava o upu a le tamaloa na fai i le Ekalesia, e le mai le na valaauina outou lenei faaoleole, e faafefeteina lea le palugafalaoa uma lava i sina i mea itiiti e faafefetea'i. Mea lea 2026, mataala, tatalo, faitau le upu a le Atua, talanoa i le upu a le Atua, anapogi, tuu atu lou loto i le Alii, vaavaai atu ia Tama i lenei tausaga, ina ia fesoasoani mai ia te i tatou. Amene. Mai lea o le tala a Tamaloa, Ekalesia, ou te matuā faatuatua ia te outou i le Alii. Amene. Tou te le loto lava i se tasi mea, a o le na te faaatuatuvaleina outou, e oo ai lana sala e le faailogaina se tasi. O lo tatou auauna i le Atua o se Atua alofa. O le na ia mua'i alofa mai ea, na ofoina mai Lona Alo e toatasi, sau ina ia auauna, sau ina ia tatou maua le olataga. Haleluia! Viia le Alii. Ia, o sina faamalosi na mo tatou lenei aso. Ah, viia le Alii. Ina ia tatou maua lea, tatou maua le alofa e auauna ai le tasi i le tasi, ma ia tatou tumau i le saolotoga ua faasaoloto mai ai tatou e Keriso. Sa tatou ui uma mai lava i le amo o le pologa, sa ou pologa, sa e pologa, sa tatou pologa Amene, i avega ma mafatiaga, ae fai mai le tala Tusi Paia, Outou uma o e mafatia ma tigaina i avega, o mai ia Iesu, sau ia Iesu e te malōlō ai. Amene. Ia ona o le tatou taimi, a o le faasoa lena mo tatou. Amene. O le faasoa lena ma le toe fafagu lena e oo lava ia te au. Amene. E le mafai ona ou faasoa atu se mea ou te le i, e le i aumaia e le Atua i lou loto. Faapena foi loto o auauna a le Atua ma le aufolafola ma le aufaitau tusi, o le tagata tatalo, o le auvaai, latou te a? Latou te puaina atu le finagalo o le Atua e ala i le latou sailiga, e ala i le latou tapenapenaga, e ala i lo latou vaavaai atu i le Atua, ina ia manuia le tino o Keriso. Fea lava se fatafaitaulaga o lo o e galue ai, o le sini ma le faamoemoe, faafailele se agaga i lenei tausaga 2026. Amene. Tago e matuaʻi manumaloina ni agaga i lenei tausaga mo le Atua ma Lona finagalo. Amene. Na e vaai la ia e te alu aku i le mea la e tapuni e tatala e le Atua mo oe. E te valaau atu i le Atua e tali mai ia te oe. Taimi o ou mafatiaga, taimi o ou puapuaga, taimi e maua ai tatou i tofotofoga ma mea uma o le tatou savaliga, leai se mea e le tali mai ai le Atua ia te oe. Amene. Pei la o upu o le tamaloa. Kalatia, o lou manao, ia vavae iseina mai tatou. Amene. Mai lea. Mai le tino, ia vavae ese mai tatou mai mea faafiafia o le olaga lenei. Ia vavae ese mai tatou i tuinanauga. Amene. Eseese uma lava. Viia le Alii. Ia, o le tatou faasoa lena, ia, o le a taualuga atu le tatou auaunaga i lenei aso. Toe faamanatu atu ia te oe, ia le tatou malaga lena mo Isaraelu i le masina o Me, ia, ma le masina o Novema. Faafesootai ane le tatou numera o lo o i luga o le tatou flyer pe afai o i ai se moemitiga ia te oe o lou tausaga lenei e te malaga ai mo le nuu filifilia o le Atua. Ou te alofa tele mo le tatou aiga. Faafetai tele le agai mai foi i lenei aso. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te i tatou uma lava, ina ia viia le suafa o le Atua i mea uma tatou te faia. Ia ma le tatou faatuga lena. Faafetai i le Atua i mea uma, faafetai i le Atua i le ola ma le malosi, faafetai i le Atua i mea lelei ua na ia faia mo tatou. Ia tatou auauna i le tasi i le tasi ma le alofa. Serve others with love. To God be the glory forever and ever. Amen. Faamanuia tele le Atua i le faaauauina o tiute ma faiva o lenei aso. Ta le itula e 2, tatou soul food, ia aua ia lavasiga o lenei aso. God bless. Shalom. Shalom.